Hello. Tuni in ah mi pawlkhatte leitung thu tawh a buai laitakin ah ei Pasian thu na ngai pak ni aw. Marku a lian 5-na a neu 1 pan ei etsuk tak ciangin ah Jesu nungzuite tawh khualzin in ah Galilee tuiligal hong tunna, Gadara mite gam sung a tunna i mu hi. Gunkuang tung pan Jesu a kumsuk tak ciangin ah kua tawh kituak hiam cih leh, han laka om mi khat in, dawivei mi khat in na dawn tua hi, ci hi ve. Han lak pan a hong pai mi khat in na dawn tua hi. Hih mipa pen dawivei hi a, han lakah a teng hi. Kuaman hih mipa sikkhau tawh hen zo nawn lo uh hi, ci hi. Hih mipa in Jesu a dawn tuah tak ciangin, a dawn tuah taktak pen mipa hi lo zaw a, a sunga dawimangpa in a dawn tuah hi. Ute naute, tuni in nang le kei zong tuni dawimangpa in hong dawn tuah thei ding a, hihte mihing ci le sa tawh kizo zo lo ding a, Pasian mah i muan kinken ding. Leitung thu, thu le la tampi tak om kha ding hi. Tuate khempeuh ei pilnate suang lo in ah Pasian mah a suang ngiat ding hi hang. Amen. Hih dawiveipa sikkhau tawh a kihen hen hangin ah kuaman hen zo lo hi, ci ahi ve, hen zo lo hi. Manlua hi ute naute, dawimangpa Pasian zomah a hat pen, a lian pen hi mawk ahih manin sikkhaute hen zawh ding zong hi lo hi. Dawimangpa i zawh theih nadingin thatang pilna siamnate zawh theih ding hi lo a, Lai Siangtho Jesu Khazih Pasian bek tua in hong zawhpih bek ding hi. Dawimangpa na zawh nop leh thudang tung kinga kenla, Lai Siangtho Pasian tung bek ah kinga ta in. Amen. Amah hat lo ahih manin kuaman hih zo lo. Sun le zan han lakah mual tungtangah a vak kawikawi a, awnggawpin suanghiamte tawh amah kikui liam mang hi, ci mawk ahi. Amah nangawn, a pumpi nangawn, kuamah in hih zo lo, kem zo lo bek tham lo, ama pumpi nangawn kibawlsiasak hi. Dawimangpa in i nuntakna ah a pha hong bawl ding sangin siatna bekbek hong bawl zaw ding hi. Thupha khat hong piak tak ciangin ama lamah i hei pah pampam lo ding hang a, a tawntunga hong it den ding pa, a tawntunga nuntak tawntungna hong pia ding Jesu Khazih kiangah kihei zaw ding hi hang ci-in hong hanthawn ing. Hih Jesu in ah na min bang hiam ci-in a dot tak ciang mipa in kote tampi ka hi uh hi, ci. A honpi, Legion, ci hi. Mi khat sungah dawi khat khawng a om ding na sa kha hiam? Ken sa kha hi. Mi khat sungah, na sungah dawi khat cih thadah, a Legion ah dawi om thei cih phawk in. A Legion ah. Tua dawite hong kipek ni ni tak ciangin nang tha tawh hi zo lo ding hi. I neu mahmah, i hat khol lo hang. Tua hi kei leh na gol phial zongin mihing nih le thum na sungah ta khol lo ding a, ahi hangin dawi ahi kha tampi tak ta hi. Tuate hong zawhpih ding Jesu Khazih bek hi. Jesu Khazih sungah kinga ni. Tua laitakin ah tua nai-a om mual pangah a vok hon tampi tak om hi ci. Jesu in hawlkhiat ding a ngaihsutna ahih nangawn zong dawimangpa in a genkhiat ma nangawn in ah thei phial le kilawmsa hi. A Lai Siangtho i et tak ciangin ah dawimangpa in bang hong hih sawm, kei tungah siatna hong bawl kei, kei tungah hong khauhtak kei in, nong hawlkhiat leh gamla hong hawlkhia kei in ci le, hih kim a vok tuate sungah hong lutsak in ci hi. Dawimangpa kutna Jesu in mang mawk ahi ve. Gamla hawlkhia ken a cih mah bang hawlkhia lo takpi. Hih kimah hong omsak in ci, hih kimah vokte kiangah omsak takpi, vokte sungah lutsak takpi hi. Tua vokte sungah a lut takteh tua vokte hong tai hi nanin ah tuipi sungah hong kimang hi. Mi pawlkhat in ah voksa siangtho lo hi, dawi lutna hi ci hi. Tua vok teng a siangtho lo teng si khin ta hi, si khin ta hi. Na duh nak le ne thei in, ahi hangin sikhang khawng na neih a, sikhum khawng ahi zongin a natna khawng na neih le bel ne dah lel inla, ahi hangin dawi lut nawn lo hi. Vokte sungah lut nawn lo a, Pasian thu na man kei nang sungah lut zaw ding hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tua hi in vokcingte hih thupiang khempeuh lungkim lo ahih manin, a vokte tui sung kemang ahih manin khua sungah a gen a, vokte hih bangte hih thupiang khempeuh Jesu a kici mi khat hong pai in vok sungah Dawite lut hi ding hi ven. Han laka Cinapa a dam khit takte vokte tai ngeingai in, ci-in a thu a gen takteh mite in tua thupiang teng a et takteh dawi veipa na dam khiukheu, na simat mahmah ta. Nidanga a kikuikuipa, a awngawngpa, na kikuikui nawn lo, na awngawng nawn lo. Jesu kiang na tu mawk hi. Hih thu mipite in a theih tak ciang vokte tam man sa lua mahmah. Tulai bang le vok teng 6 teng 7 bang a man pahpah hi a, teng 5 bekin tuat le hang vok 2000 ci mawk ahih manin teng 10000 a man hi. Jesu in hong it dan pen i phawk mahmah ding. Mihing khat, mihai khat damzaw henla vok 2000te simang leh a deihzaw, teng 10000 simang leh, beimang leh, tuipi sungah kia leh, summang thak lalthang leh a deihzaw. Mihingte hong it dan tua zah hi zen hi. Tua zah a hong it la, hong itna en thei lo ei awng auau in hong bawlpa hong gensia nuam lai hi. Vokte nangawn cih thadah mihing kha khat sangin leitung bup pammaih sa lo zaw, leitung bup sangin mihing khat a it zaw Jesu hi. Nang le kei hong it hi ute naute. Hell na tun ding hong deih het lo, hong deih het lo hi. Tunin Jesu ka gumpa ka Topa in hong sang i ngei ci-in ki-ap inla na omna ah thu ngen in. Topa in hong lawng dinga, hong damsak dinga, nuntak tawntungna hong pia ding hi. Dawi lutpa hong dam in Jesu zui ding, Jesu beel ding a cih leh Jesu in bang ci? Hong zui nai dah phot inla, na innkuanpihte kiangah na tunga thupiangte, Topa hong hehpihnate va gen phot in ci hi. Hia bang deihsak a hiam cih leh Jesu zuih sawm pah. Mi pawlkhat pen a zi tawh, a pasal tawh, a innkuanpihte tawh a kitot tak cianga si nuam pah zawzen hi. Kei si ning ci. Jesu in na sih ding phal nai lo ute naute. Jesu zuih pah ding phal lo. Pasian thu gen phot ding, gupna thu gen phot ding, a piangthak nai lote piangthaksak phot ding hong deih ahi ve. Jesu in hong zui nai ken. Hih na tunga thupiangte na innkuanpihte kiang, na sanggamte kiangah va gen phot in ci mawk ahi ve. Tuni-in na pianthak khit tak ciangin na nu na pa na sanggamte kiangah hih thute gen in, gen in. Gupna thu, Jesu thu a gen phot dingin Pasian nasemte bek a deih hi lo a, thu um mi khempeuh hih thu, hih thupha, hih hehpihna thupha a thei khempeuh Jesu in hong deih hi ci phawk in. Tuni-in amah umin piangthakin i pianthak zawh khit tak ciangin khamangthang khat le nih teitei Jesu kiangah a tunpih dingin amah in hong deih hi. Tua dingin na lungsim khensat in, tua ding hong hanthawn in, nang zong tua ding Topa thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam.